était une fois, dans un pays lointain, un peuple de petits hommes, heureux de vivre dans leur vallée verdoyante. D'un côté de cette vallée, une haute montagne, abrupte et aride qui protège du vent du nord. De l'autre, une colline ensoleillée. Toute la journée, peut voir les chèvres et les vaches paître paisiblement à l'ombre des cerisiers en fer. Ah, ce bout de vallée, cet espace vers l'inconnu. Personne ne l'a jamais vu. On dit qu'il existe un grand ruisseau très large et très bleu qu'on appelle la mer. Mais personne n'a pu s'aventurer de l'autre côté de la vallée à cause de Dragon Vert. Dragon Vert vit dans une grotte cachée dans le flanc de la montagne, juste au bout de la vallée. Il garde le passage et à chaque fois qu'un habitant essaye de passer devant la grotte, il sort lourdement mais vivement. Il ouvre sa grosse gueule et lance d'immenses flammes, rouges, bleues, jaunes, dans un bruit infernal d'ouragan. Malheur à celui qui se trouve sur son passage, car le dragon vert brûle tout ce qui passe à sa portée. Dans ce village si tranquille habite Pékou. C'est un garçon intelligent et très curieux. C'est pour cela qu'il voudrait bien voir ce qui se passe au bout de la vallée. Les histoires de grandes personnes ne l'intéressent pas. Ce qu'il veut, lui, c'est découvrir le monde et les habitants. Tout cela l'intrigue et sa colère monte contre Dragon Vert qui les empêche de passer. Comme tous les enfants, Pékou se rend tous les matins au ruisseau, il puise de l'eau dans un grand seau. Il en profite pour observer le monstre. Celui-ci ne quitte son refuge que pour griller quelques herbes ou quelques animaux et se régaler avant de retourner à sa tanière. Il ne va jamais bien loin, en tout cas jamais assez pour espérer passer sans être vu près de lui. Un matin, Pékou s'approche un peu plus que d'habitude et voit son ennemi pointer le bout de sa gueule derrière le rocher. Les mâchoires s'entrouvent. Un bout de la langue se montre, puis la pointe d'une flamme. Pékou retient son souffle. La peur lui serre le ventre et sentant la chaleur des flammes qui commencent à fuser. Il prend de l'élan et lance le contenu du seau qu'il vient de remplir dans la gueule du monstre. Un crépitement sinistre se fait entendre. Pékou ne bouge pas. Il ne peut pas. La peur l'en empêche. Un raclement de gorge le réveille soudain de sa torpeur et il n'en croit pas ses yeux. L'énorme dragon vert tousse des nuages de fumée noire et supplie de l'eau, de l'eau. Pékou récupère son seau, le remplit vivement et jette à nouveau toute l'eau dans la gueule du monstre. Merci Pékou. Tu viens de me rendre un fier service. Mais tu parles, dragon ? Eh oui, et c'est même pour cela que j'ouvre la gueule chaque fois qu'un homme passe. Malheureusement, chaque fois, ce sont des flammes qui sortent et je ne parviens pas à me faire comprendre. Pauvre dragon, comme tu as dû souffrir tout seul dans ta grotte. Oh oui, Pékou, veux-tu devenir mon ami ? Mais bien sûr, et si tu veux, je t'emmène avec moi parcourir le monde. Et c'est ainsi que Pékou et le dragon vert s'en allèrent à la découverte de l'univers. Mais les petits hommes de la vallée restèrent sagement dans le village merveilleux. Ils racontent encore le soir à la veillée l'histoire de Pékou et du dragon vert.